Namamukela ka Alcode Composer isi channel ku ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video namuntlha i ku va ni mi ndlela song review ya risimu leri ni nga ri title ku never hesitate to take risk. Eka risimu leri a ni nga fambeni ri nexe a ni famba na Cody the vocalist, so ta va ni ri karhi ni ri tlanga risimu leri ni reviewer hi ti-verse hi tona ti nga khoma message. A ni famba na Cody the vocalist eka chorus kahle ni ri tlanga risimu leri. Beat by Alcode Composer. Elite Studio. You better not hesitate to take risks. One day you're gonna leave what you are. Shitasika chipinga changa na indwi rachira swinde radota sone. A hi twaneni verse 1 yi sungula la, a hi twaneni risimu leri ri hlohlotela vanhu ku va nga chavi ku teka ti-risk hikuva nga luza leswo tala naswona ti-risk eka minkarhi yin'wani ta pfuna. A hi twaneni. U nga chavi ku teka risk u nga ta luza leswa kahle, Xitsonga xi ri myevuri tiva mahlo ya nkwahle, u nga risk ku humelela vanhu va ku u lo khendla. I ntiyiso tin'wani ti-risk u nga riska u humelela vanhu va hlamala, van'wani va nga dlina va ku pumba ku u lo khendla u kha u nga khendlangi. U lo riska u humelela, xikombiso u nga swi kota ku beja Betway i khoma 1 million mara munhu loyi a nga swi tivi ku u yi khome hi Betway va ta ku pumba vuloyi va ku u lo khendla. A hi tweneni. Hikuva va nga ti tivi tibuku nga ti phendla, u nga teka risk namuntlha kutani u hluleka kambe rin'wani ra masiku minyangwa yi ta pfuleka. Line leyi ya ku u nga teka risk namuntlha kutani u hluleka kambe rin'wani ra masiku minyangwa yi ta pfuleka. Yi hlohlotela vanhu ku hambi va teka ti-risk ti nga humeleli va nga heli matimba hikuva siku rin'wani ti nga humelela. Ka hinkwaswo swi nga ku hlupha u ta kuma ku pfuneka, vunyama swi ta hangalaka rivono u ta lumeka. Leswo vunyama byi ta hangalaka rivono u ta lumeka swi vula ku swilo swo biha kumbe switlhavi kumbe swiphiqo swi ta suka hinkwaswo, rivono u ta lumeka ku ta va ku te swa kahle endzhaku ka loko u teke ti-risk. Ku humelela a hi ntlangu nga yimeli ku rhambiwa, swi ku teli u lo tshama leswa kahle swa landziwa. So line leyi ku humelela a hi ntlangu u nga yimeli ku rhambiwa, swi nge ku teli u lo tshama leswa kahle swa landziwa. Ku u kuma xilo u fanele u yimayima, loko u lo tshama u relaxa a ku na nchumu u nga ta xi kuma. So loko munhu a riska u fane a yimayima a tirha hi matimba. Hanya ku fana na ndlopfu nga pfumeli ku fa hi rimbambu. Leswaku u nga pfumeli ku fa hi rimbambu i xivuriso xa Xitsonga leswi vulaka ku munhu a nga heli matimba hi khombo rin'we kumbe hi ku hluleka kan'we. So ku va u teke risk ivi yi nga humeleli a swi vuli ku u fane u hela matimba, u fane u ya mahlweni hikuva u nga humelela eka rin'wani ra masiku. A hi tweneni. Siku rin'wana ta fana misi nawe u ta thumba rambu. Leswo u fana na mhisi na u ta thumba rhambu swi vula ku sweswi u riskaka ku u lava swona siku rin'wana u nga swi kuma. U nga riska hikuva u lava mali u nga yi kuma, u nga riska hikuva yi la nhwanyani i khicha ku gangisa se u nga gangisa a ku pfumela hikuva u twa ingaku a nge ku pfumeli, so a nga ku nyumisa ku pfumela. Loko xilo u xi lava u fane ku ti nyiketela, nkarhi wo yimani u nga ndzi swo veketela. I ntiyiso loko u lava swilo u fane u ti nyiketela, naswona nkarhi a wu yimangi u nga ndli swo veketela, u nga ndli leswo ta ndla mundzuku ni ta ndla mundzuku hikuva mundzuku ku ta tshama ku ri mundzuku. U nga heli matimba ku ri hava ku seketela, u nga va teki enhlokweni lava ya vo ku seketela. U nga heli matimba hambi ku ri hava vo ku seketela. Swin'wana swilo leswi hi swi endlaku a hi kumi nseketelo kambe u nga heli matimba. Loko u endla xilo u nga endli u langutele nseketelo ngopfu ka swilo swin'wana, ka swilo swin'wana yi endla u endlela wena n'winyi. Loko va vona u humelerini swo boha va ku seketela.
naswona u nga va tekeli nhlokweni lavo ku tseketsela. Ku na tin'wani ti-risk loko munhu o va kha ti endla va ta ku tseketsela ngopfu. Ku fana u beja Betway va ta ku byela ku mali ya wena hinkwayo yi ta helela ka Betway i nge pfuki yi khomini, kambe siku leri khomaka i ta vatwa wena. A hi tweneni chorus. You better not hesitate to take risks. One day you're gonna leave what you are. Shitosika chipinga changa na inwi rachira swine rado tasone. A hi tweneni verse 2. loko u lo tshama xikona lexi nga ta tela lavo tala vo lo riska ku kondza va humelela. I ntiyiso loko u lo tshama a ku na nchumu xi nga ta ku tela, u fane u riska ku kondza u humelela. A hi tweneni. Tiva leswi loko riska swi lava u va na vukheta, nga riska u hluleka kutani nghozini u tipeta. Xin'wana lexi mi fanele ku mi xi tekela nhlokweni i ku tin'wani ti-risk ti na nghozi swinene. U nga riska u tikuma u tipete enghozini. U nga se teka riski swi lava u rhanga u luleka, nga chavi ku ringeta hi ku chava ku hluleka. Line leyi ni yi rhandza ngopfu, leyi u nga chavi ku ringeta hi ku chava ku hluleka. Hikuva ku hluleka swi ta ku tisela ntokoto, ku hluleka i case u nga ku wina ekhoto. I ntiyiso loko u va u ri karhi u hluleka ku endla swilo i dlina u va na ntokoto wa swona. Hi xitalo emakumu loko se u ta va u humelerini u va u tokute ngopfu hikuva u hluleke nkarhi wo leha. Loko riska u nga jahi ku humelela swa tika, swi lava u tiyisela hikuva nkarhi wu ta fika. I ntiyiso loko u riska swi lava u jahajaha, ene i ntiyiso ku humelela a swi olovangi. I rendzo rin'wanyani heyi. Ta pfumala swiphiqo ta ku nela mikateko, ta kota kuma nkarhi wa ku hetisa swilaveko. I ntiyiso loko se u riskini u humelerini swiphiqo swo tala swa wena u nga kota ku swi solva, se mikateko yi sungula ku ku nela kunene. U ta hanya vutomi bya kahle, u ta hambana na vusweti, vito ra wena ri ta basa, u ta pfumala swikweleti. I ntiyiso tin'wani ti-risk ti nga ku pfuna ku va u hlula vusweti, na loko ri ka u ri na swikweleti vito ra wena se ri ya ku basini ya pfumala swikweleti. Xi nge bubi xivambalani, u ta dya swakudya tlhe u raha. Ku buba loko ku xa buba xivambalani vula ku ndlala ya ba, se loko se i riskini ri na mali yi nge he ku tirhi ndlala. Ta pfumala swiphiqo ta tlhe. Xin'wana ka xisa ku dya swakudya u tlhe u raha i ku swakudya sweswi swi ta va swi tele ngopfu se i ta dya hi ku rhandza. La vurhongo byi phaha. A hi tweneni chorus. Better not hesitate to take risks. One day you're gonna leave what you are. Shitosika chipinga changa na inwi rachira swine rado tasone. Ni ta kombela ku ri sungurisa risimu leri hi huma hi laha ni nga ta vona ri karhi ni mi repela verse 1 na verse 2 live ri kha ri chaya. A hi ri sunguriseni. Beat by All Counter Composer. Unique Studio. You better not hesitate to take risks. One day you're gonna leave what you are. Shitosika chipinga changa na inwi rachira swine rado tasone. U nga chavi ku teka risk, u nga ta luza leswa kahle. Xitsonga xi ri myevuri tiva mahlo ya nkwasle. U nga risk u humelela vanhu va ku u lo khendla, hikuva va nga ti tivi tibuku nga ti phela. U nga teka risk namuntlha kutani u hluleka, kambe rin'wani ra masiku minyangwa yi ta pfuleka. Ka hinkwaswo swi nga ku hlupha u ta kuma ku pfuneka.
vunyama bya hangalaka rivono ta lume ku humelela a hi ntlangu nga yimeli ku rhambiwa skepteli u lo tshama leswa kahle swa landziwa hanya ku fana na ndlopfu nga pfumeli ku fa hi rimbambu swin'wana ta fana mhisi na we u ta thumba rhambu loko xilo u xi lava u fane ku ti nyiketela nkarhi wu yimangi u nga ndli swo veketela u nga heli matimba mpfuri hava ku seketela u nga va teki enhlokweni lava ya vo ku tseketsela. You better not hesitate to take risks. One day you're gonna leave what you are. Xitosika xipinga changa na yin'we ra chira swinene ra tota sone. Loko u lo tshama xikona lexi nga ta tela loko tala vo lo riska ku kondza va humelela tiva leswi loko riska swi lava u va na vukheta nga riska u hluleka kutani nghozini u tipeta u nga se teka riski swi lava u rhanga u luleka nga chavi ku ringeta hi ku chava ku hluleka hikuva ku hluleka swi ta ku tisela ntokoto ku hluleka i case u nga ku wina ekhoto loko riska u nga jahi ku humelela swa tika swi lava u tiyisela hikuva nkarhi wu ta fika ta pfumala swiphiqo ta ku nela mikateko ta kota kuma nkarhi wa ku hetisa swilaveko u ta hanya vutomi bya kahle u ta hambana na vusweti vito ra we ri ta basa u ta pfumala swikweleti xi nge bubi xivambalani u ta dya swakudya tlhe u raha ta pfumala swiphiqo u ta tlela vurhongo byi phaha. You better not hesitate to take risks. One day you're gonna leave what you are. Xitosika xipinga changa na yin'we ra chira swinene ra tota sone. And khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa live video leyi yi ze yi fika makumu mi nga rivali ku subscribe no share ku endlela ku na van'wani va ta kota ku yi vona inkomu a hi hlanganeni ka video leyi landzelaka.